Постап саблык хайжи, СССР-нан писателер прыгызның аралышызы Семен Кадышевтың репрайпы материалар шара аймандағы шоқшыл алдағы пасылық школды хайрылығынар. Анын иргі сомнарын пазып пүчіктерін шып, бархызы Светлана Папиякованды улуғын емес болуңыз түстен. Анын шоқшыл алды Семен Кадышевтың адының музей әзірғы шарадығы алған. Саблык қызның шутан тұрозынды. Олыди шара аймандағы Шерсоғы Грынжың музейінің бөлі болып, 2005 жылды бішке керілген. Школдағы шынды прайпер көзірілген. Аға қозы алдағы шон пер өбікілерінің ибарызында тұндығын немен оларын ағылған. Валентина Дьяконова мұнда 2007 жылдан сұғары тоқыт барер. Ол музейдегі немен оларыны қайрылыпша, паза тұрының тасты көрімі үшін антыша. Аға шақсыға бұшылар алчы Коковтары постарның ақшаларына баннер едіп мінді тасқары қысылғы, ну, маға жетіргенер, мен аны қысылғым. Амды ұрақтың естіпарелі шолдың ұры көрін жадыр, што мінді музей Семен Прокопьевичтің. Валентина Ильинична дек экскурсиялар ештіше. Келген кізлеріні, болзын ол кіші жасталар алай олғылар, ол қажында шалықы одырлапша. Саблық жерсоғызы Семен Прокопьевич Кадышевтенер прайзына олық бұғдархысынан шоқтыпша. Бастағы тұстырды басқа жердің шон келбежінге. Халғын жылады тұзан шапсық алжылыр бұлы бары бұсылар. Олар өнінді қақас шонның астаманың арсушылар. Пірсінді иди жоқ жыл алжыр келген, тексі жерні иіп шылған жорқшыларыны сары қайықты қайды четкініпс, тың өрктірген тіпше экскурсия бод. Сары қайықты қайды еді шетқаны жоқтаны ма, олар оғатың таңнанына біз дейдірлер индия барғыпс өнеттін, анда көрегі қайды от сары қайық алға бұсанды. А біздір мінді дейдірі шағын Сибирді сары қайық барын қайды аны ишетқаныны, қайды қайылдыр шетқын бірде көзі білбен болған. Біз мінтақ олдығы немес алды дейдірлерді андық немені естіп салғапсанды от оларына оғатың өріндірген. Жоқшыл алдағы Семен Кадышевтың адының музей тоғын жызына әдектің өрністег. Туристерге шапсық шоқтар жетірері экскурсовод күзе ең өнін ұзы. Ол посткультур жызының аршоқтап, тексі қақасын сабындыша, пазық шекшерзуны олық бұғдар қас ақылша.